Kok Tripura naitongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk song norokno, chwng uram uramno tong kwtharni, kok kwtharni, kok kubui jora bai baksa kwthang tong thangnani bagwi kwthang simi tongma bai wngya, o kwthang tongmani no bomo hai tong raidani bisingtwi borok langmao khatwtwng khom khom srang srang, prang prang hinwi hinta srang prang khainai tonglai man. O lamno rutuk laijak kwbangma borok tongo. Phiyaba janija lama himlaimani bisingtwi je kubui kwthar himnai boroknino tabuk jorao borokrokni khugo khugo kok salaio. Amo haini bisingono ang tabuk kaisa phai sokphaikha Khowai hangkorni bisingo khopjaknai, obo Champawar thanani bisingo khopjago, tai Aidangkur kami hinwi oro Subrai Sualwng Motha je jagani simi kok pirjakkha, o jagao no tai tini Kok Tripura specially kok salai siwano je o Subrai Sualwng Mothani no songchaphang, tai tabuk je bini ashram tongmani, oro o bwskang salo bo haino kotor kaisa ter wngna thangwi tongo hwnkhe ba, o borokni kok yaphang yarwng khwnawi norokni bwkhao tumungno khwnanani muchungmani tongo hwnkhe puilani simi paithak jora kok khwnanani bagwi kobongmung yaharwi, chwng kok salainai. O Subrai Sualwng Mothani songchaphang tai ashramni ojama, okra borom gwnang Niharanjan Debbarma Gurudev bai kok salaiyana. Gurudev ni thani puila swngna muchungmani norokni o je Subrai Sualwng Mothano tamoni nasikmung bai songchajak kha, tabuk bwskango norok twi bru rokbo ter khainai tongkhe abo bebak miliwi naikha hwnkhe nini abo bomo hai dalni, bomo hai kaisa borokni thani o phunukna muchungwi songchajakmani. Songchalai tong, omo hai ta. Omo kwthar tongmungni raida songchamung khe borok langma rok achaimani o swngchar hayungo, achaimani ulo je thangnango bo phola mwthang thangnai tei bini kebeng kosong tei dogra bogra, ruk suk wngyani aboni bagwi bo kwthar tongmungni bagwi surimungo tongwi mankhai chao hwnwi no ang o wngkono songchajago. Subrai Sualwng Motha no? Subrai Sualwng Motha, surimung ta. Sualwng Motha surimungni kota, jemon ashram, abo ta. Chwng to chini Tipra sri sitini raidano rwgwi nai phaikhe wathop, wasok, wngya khe buphang, waphang, twima twisano khulumlai phaimani. Nwng oro Subrai Sualwng hwnwi swnammani bisingtwi bo mwtaino khulumnani bagwi, norok o suri lainani bagwi obo songchamani. Waisa rwchapmung rogo khe amano hwnwi bo rwchap laio, baba hwnwi bo rwchap laio. Bomo hai, bo twma mwtaino suri laimani bisingtwi norok o mothano songchajak? Chini o mothao, Subrai Sualwngni mothao, agi porompora hoite siri sitini je o Tripura haste oro o Shiv ebong Parvati, Shiv bai manino mo porompora onujayi nukjago. Tei orono borok phaiwi jemon Tripureshwari mondir, je agi jerokom Trilochonni swkang, je Kiratni amolo Tripurni pore, Tripurari wngwi Shivno oro o boni goron nawi je borokni hamklai, borokni rokha, gyan, mukti, Bhagavad chetona rimani jaga, abono swijagwi tongo. Gronto rogo, kokkari rogo, kokthai rogo swijak mano, tam Devi Puran, Shiv Puran, abo jogo tongbaio. Hwnkhe ang abono no rwgwi phaio, agi sristini simino oro o Shiv bai Parvati ebong mani thai borokni bakjakma o thai hinwi no bono chwng rwgwi, bono suriwi chwng borokni hamklai, gyan, mukti, bibek, bhakti, muktini bagwi kaham hamya jotoni bagwino bono suriwi mano. Agi porompora bo omtwi khaino Tripurni swkang onek otyachar, onek nana rokom Tripurni khlaimani ulo, Tripur je bo Mahadev bai toktharjakmani ulo je o koilan khainani bagwi Shiv aro o Tripurari ongmani jaga ba. Hai hinwi chwng abono rwgwino porompora onujayi chwngno Subrai Sualung Shiv bai mano rwgo. Hwnkhe tai agi porompora onujayi Subrai ekono Shiv no Subrai hinlaio. O bagwino Subrai sabo, Subrai no Shiv. Ni abagwino Subrai tai Sualung tai Shiv no mani mani motha hinwi o songchajago. Oh, obo hai songchamung to kwbangma dal bidalni bo tongo. Phiyaba kanmung chummungo nasigwi naikha hwnkhe norokni je tabuk ri chumui tonglaimani rok, kanlaimani rok, kubuni bai bo sollai laio. Phiyaba o mwtai je tabuk Subraino khulumui tongnani bagwi norokni ri haino chumna nangnai abo hai da? Naki norok chumnai rok khe sabo, je chumya nono mannai rok khe sabo? Omo chumani chumya wngkha, sastro mote, je uttom, moidhom, odom hwnwi tirostor bakjak dhormoni bidan raida rwgwi je keo sarthik mote khlaiwi aro o Ishwarni samadhi prayer wngkha mane, suriwi tongnairok hwnkhe ba borok hai khlaiwi bai boirago bab wngwi, bo chagi wngwi o bibhuti rok gerua borson khlaio. Abono abo wngkha uttom bo. Moidom bo hwnkhe jara somoyo bini ekadoshi, puni, omabaisak, omtwi khe ostomi, tithi uthi maniwi je somoyo chao, somoyo chaya khai raidani moteno amtwi khe thanai hwnkhe moidom bo. Ar jodio no ang chaibo maya, nung maya bo chawi tongnai, nungwi tongnai, hai phano bo o dhormo o hapjak, a dhormo rok maninani hwnkhe a odom obostha o bo somoyo je jora manphuru khe bo kha bai khuk bai khe surika, khai amtwi khlaiwi rijakmani bisingo abo baksa o kanjak rok nukha, baksa khe o kanjak ya, abo hai no. Hai phano chanai nungnai bo tongo, chana nungya bo tongo. Sastro mote chanani nungnani kunu phunukjak ya. Eke keo abar uttom bo thangkha de hwnkhe jibni star khlainani bagwi, jibni seba khlaina bagwi, jibni prem khlaina bagwi, jibni langmani abo sorbo jibin, jib por Brahmoi sristi, ohom sorbo sristi karakom jibom hinwi himani o muktini lama thangkha hwnkhe kebo samadhi obostha khe uttom dhoroni rwkhai bo atwi khe prayer khlai thango. Kebo chaya, kebo chanai. Oh, khe mani laimani. Mani laimani. Hwnkhe tabuk nwng saka Subrai Mahadev, Parvati no se norok khulumlaio hwnkhe tabuk Twibru hwnwi bo norok kaisa utsob khaina thangwi tongo. Abo khe Twibru hwnkhe tamo mwtaino hwnlai sinai, abo to nwngno sagra sidi bwskango bomo hai khe palaijaknai, tamwi palai. Hwnkhe tabuk bwskango a Twibru mwtai chengo 2022 ni simi. 2022 ni simi tabuk 23, tabuk 24. Oboni swkangbo Twibru tongo, phiyaba oboni itihas agi o hachuk tima oro o huk khlaio. Oh. Er pore onek borok no argi oro huk khai thangkha no. Ga hachuk tima hinwi kaisa randi jwngmani bwsajwk aro huk khlaikha no. Huk khlaimani ulo aswk 1000 foot ni tola ni simi twi khok tlang nangkhai belai no kosto nango. Hwnkhe aboni bagwi salsa khe bo mwtaino surika, surimani bisingo twi tlang tlangna nango. Hwnkhe aphuru khe Gongga nukjagwi bono saka, "Nini hukni kwcharo ang nono twi rinani pepla phainai. Phiyaba nwng oro simi nung manai jat tei yokhlaibo thangya, oro simi nung drop ongnai," hinwi aptwi khe Gongga nukjak kha, phatiwi nukjagwi burup sai phaimani wngwino bono twi buruma hinjago. Aro bo twi burumano bo rwjago. O hachuk tima ma sorop hinwi bo, bono rwjago. Tai kal boirop hinwi, boirop hinwi bo rwjago. Borokni mwtai wngnai ta? Obo bisio waisa? Bisio waisa. Bom hai sal, bom hai jora o? Je somoyo Kamakha utsob je mela wngo, Ostomi tithi ni simi tabuk, eko age Ostomi simi 7 tarik, tabo Asaro obo chengnai, 8, 9, 10 tarikh o khai obo painai. I bwskang mas, bwskang. Asarni. Tao je phainai tabuk sonibaro. Sonibar ni simi dangnani, sonibar ni simi rob, sombar dino mwthakjaknai. O mela. Acha, oro mela bo wngnai, mane, kwbangma bui janja manwi phalnai, phalpainai, phalpainai. Borok kuthumnai. Hingkai tai o dino twi borok bai o time tuku eki dino nongo khe twi borok thango, twi borok thangwi aro time tuku thango, time tuku no phaiwi bo twi borok kao, amtwi khe twi borok bai time tuku hwnwi oro o mela songchajak kha ta. Borok rok kaisa poito twima tongo, je kunu mwtai o thangkhe borokni kisa bekti sartho da hwnai, bono khulumkhe ani bisini kolom kwsa kago, bono khulumkhe bwsa chakri mano, ba nokhungo kaham wng ahai rok hwno. Nini oro joto twi bru mwtai ni le abo hai kunu mahatto ba agini kok laijak rok to da tong borokni poitoni bising? Abo khai onek borokno bui atwi mansa khlai khatoro yakunwi kwlangwi teisa borok swbai phaio. Oboni ani kha khama tei ro mansa khaibo teisa ang oro tini phiyok paikha, abo pholimani bisingo hinwi le sao. Hwnkhe ang aro o kok chaya rokno kunu sanani muchungya, abtwi khe bui phaibaio ta. Jani jani mani mani. Jani jani mani mani bisingo. Ang abo haino mani aro mansa khe khe pholinai abtwi ani kwrwi. Hwnkhe buini himwi khwnakha. Abtwi ta. Aw, nini khugo jodi sanani thangkha khe nwng to agi raja tamo sakamo Trilochon ni simi motamoti kok sanani chengkha thasingo. Haino bwle. Hwnkhe tabuk nini nogo bo nukha kusum mwtai rokni photo ni jaga o Maharaja rokni mangse photo. Nwng khoroksa mwtai no khulumnai wngwi tangwi Maharaja rokni photo no ba twi tongnani kwlaikha? Abo porompora onujayi rajyoni raja saja rokno noroisor hisabwi je agi o jotono raja, agi mwtai wng thanai rok, Ram, Sri Krishna, bebakno abo rajani porompora rokno Koli jugo khai noro rupe wngwi tongkha. Agi khai to abo agi noro rupe no debota, tao khe noro rupe rajyoni bubagra ba hwnwi ang buino sinimung rinani, tai pore niji bo manimung tongnani, obtwi hwnwi ang a photo rokno atwi khe ma tonuo. Oh, emni borokno kunu khulumo satrai sogo abo hai ya? Amtwi khe to satrai rok sokjak ya. Tao khe bono maniwi nwng? Mani, mani, mani kok ta. Itihas ba onek kisu wngko. Borok rajyoni malik hisabe. Abtwi ta. Acha, tabuk tai kaisa mwtai khulumlaimani je kok, obo to norok je, jemon ta mwtaino nwng khoroksa tam sanai rutuk karinai ja hwnwi nono bo sasinai, tabuk oro twi bru, ayang o tayung tuku. Hwnkha hwnkhe obo hai khe nwng thangwi rutuk ya tongwi bo da borok mwtai tong khamu, na ki nwng thangwi karimani bisingtwi tamono proman khainani muchung nwng? Thangwi karimani bisingo emon proman ni to ang borok rokni thani tam proman rinai. Je porompora onujayi tayung tuku wngkhai agi siri sitini sajagwi phaio. O kwchak jala bai, je somo kwchak jala bihik bai obisap rwjago. Aphuru o bihikno bo sungkha je nwng nini obisap to ang nangsingnai, ang tayung khachinai. Kintu a tayung khamani ulo bahai khlaijai nini obisapni ang kaknai. Je somoyo oma pichi twi kuchukni kwlaiman jagao nwng oma pichini aswk bwchai tukuk hai hwnkhe ani obisap rimani kaknai hinwi hinjagwi bo oro tuku phaimani kok agi dabura nana dabura song siri sitini sajago. O tayung tuku je dino oma pichi kwlaio, a dino khai borok khai pal pal khai no thang nailai phung. Onek tayung simi ya, onek twi wngkha tok rok no aro phai tuku phaio. Abo agi theka theka ta tongo, tabuk khe kwrwi kha, twi pla dongo hwnkhe twi bango hwnkhe bai khlai thamwi khe abo theka kaitham tongo abo. Ahai ta ko. Hwnkhe aboni kothoma se. Kothoma. Hwnkhe kajei abo aro o jemon Haridwar ro, bosoro ekbar, 6 bosoro da, 12 bosoro ekbar Kumbh Mela wngo. Aro tukumani, orthat je aro Omra Kun tongo. Sotyo jugni simi no abaro kaisa Omra Kun hinwi tongo. Aro tuku khe borokni mukti wngo, aro tuku khe pap muchon wngo. Thik abo hahai. Oro o siri sitini no agini din rogo, bo o tai mane Oma Pesini salo jemon agi o saklai jakmani agini a itihas no rwgwi borok aro o tuku o thango naio. Abo kaisa puitu twi thanglai kha ta. Abo nwng thangkha hwnkha khe aro phunuk rimani bagwi buibo puitu chakha, naikha, nukha, sikha. Aswkno bwle. Hwnkhe a nasikmung bai o nwng amo hai rokno rutuk mankha khe kari o ba oro bo twi bru kothoma kwcham rokno nwng rutuk kari o lukurok sao. Haino bwle. Tabuk phaising khe, tai aswk kwbangma ego to saliya. Tabuk nini bektigoto ang kisa kok swngsina muchung kha ta. Lukurok sai manthung, bwkhao swngmung kasao, nwng bo obo hai je Subrai Solwng Motha songcha swkang khoroksa phwrwngnai tongmani. Khoroksa school o teacher o phwrwng tongnai ba tamungwi tabuk o jaga o lama no romnani nangkha? Agi ang phwrwngwi rwngnokni tong phano, agi pho ang mo, romdi obo 65 ni kok. Kok 65 phuru ni ani, ang 61 no achaio. 65 phuru ni ang onek sopno rokni nanan tan rokni agi o onek kisu no kok rok rwjak kha. Erpore abo Nini achaima thai oro no? Achaima thai oro no. Mo para ya hai phano. Ta kaisa kubun o yang khama phaisingo. Achaimani sim pole ulo tai ang 4 bosor ba 5 bosor. 65 o hwnkha. Gilama 72 Ingraji o abar ang Gurudev ni thani dikha grohon khlaio. Abo satro jibono no. Santikali Gurudev. Na, ani Gurudev tongo. Hwnkha khai aro ang je class 8, 9, 10 ayang jotono abo ang abono rwgwino maniwi thango. Hwnkhe madhyamik tang ribai aro pore teisa ang rwngnogo, ani bhagyo onusare manthai manmani ulo rwngnogo kormo khaikha, kormo khaimani sotteo ba ang abono no maniwi suriwi tongo. Hai phano ang aphuru jora kwrwi ba rwngnokni kormochari hisabe ba ang abono aswk kaham khlaiwi prochar madhyame bo thang manya. Tai pore ani simung ang siwi ulo mo aboni paimani ulo, rwngnokni paimani ulo ang tabuk mo poitoni bisingo khai mo kwthar tongthar jagao bakhlaiwi tei borokni koilan tei gyan, buddhi, bibek, sikha, dikha, hamnani, chanani lam phunuknani bagwi ang o lamno tabuk khai choliwi tongo, himwi tongo. Ang khnakha nini sisyo eba tamo hwnai abono Kokborok bai ba surinairok, sagrirok. Sagrirok lakh kaisani slaibo kwbang hwnwi khnao. Abo tongkha. Hwnkhe nwng khoroksa phwrwngnai, school o phwrwngwi tongphuru o obosoi nini target yango hwnkha hwnkhe nwng a cherairokno bo obo hai sama tongkhana. Aboni gune da nini ba borok aswk bangkha, naki kunu ekta niti tongo ba kaisa borokno imang phunukma tongo thinango norok hai wngnani bagwi o lam himnai? Abo agi rwngnogo tongphuru o mo tongtharni bagwi kunu sajakya. Aborokno khe sajakya, a tongthar tong rwngno. Ang a tongthar wngkha rwngnogo tongtwtwino, aphuru o program rok khaio, surimung panda rok khlaio. Amtwi khai sastro, upodesta, bidan, tai Tripura ni itihas bahai, abono rwgwi class rok, samung rok tong ta. Aboni bisingo no wngo ang tei amtwi rwngnok rogo khai a tongtharni somporkhe riya. Ang je babe sikha Bangla nahakhe Bangla, English, English je subject, a subject no borokno phwrwngthai. Hingke tabuk sisyo je nono rwkthari ma phaimani ukologo tamo karon tong hinwi uansuk nwng? Obo khai poitoni bisingo borok phaio. Poitoni bisingo phaio, tai itihas no rwgwi. chwng tam khlaina nang. Chwng to swkango ang sai thangkha Trilochon ba Tripurni rokni, Tripurari rok Rupdharani. Aboni ulo bo teisa jebabe chwng bobono khlai thangthai, aro rijak shastro goto porompora onujai. Tarpore chwng to mo North East jeta tongmani, tamo China, Burma, bebak no abo to agi srishti o char jat. Surjo bongso, Agni bongso, Chandra bongso, amtwi khai Indra bongso char jat. Amtwi khe Khotriyo khlai man ba. Amtwi khlai bo Khotriyo rok bo jaga bo debota no mani nani. Amtwi khe agini simi no borok Bed raida bidan bakjakni bisingo, o bakmani bisingo khe chini mo Tripura haste khai chwng Shiv no mani nang kwlaio. Oroni Adibasi Malop jati rok je Khotriyo bongso rok. Amtwi hinwi bo baksa sina ta. Ang abo sama rok bo. Tei kaisa ang khanaka norokni oroni rwchapmungni bisingo, loplaimungni bisingo juda kuk khlainai chini tradition, kanmung, chummung, rwchapmung rogo bahaino kisa dophani kok rok kisa juda khe samani khnao ta. Hwnkha khe aro da bwkha ba kwlwk khna borok, naki mwtai to jotoni bagwino wngkhana Subrai, he de ba? Hwnkhe dophani bagwi simi alada ma salaimani khe tamo karon? Agi porompora onujai ek ek rajyoni, ek ek rajani guru rishi rok, rajguru rok, aborok nijini rajyoni koilani bagwino ma khaio. Nijini rajyoni sikha, dikha, omtwi khe rio. Thik se babe rok wansugwi borok hai hinkha na tako. Do, paithak swngmung swng sinai wngya khe chwng onek kolomwi tongkha. Paithak swngmung hwnkhe nwng khoroksa school o teacher khai phwrwng phuru to tabuk bigyan ni jug. Bigyan borokno nokha saka tei tabuk bir rwkha. Phatsa khe sogwi rwkha, twi tei jahaj choli rwkha, ha bising twi laga train choli tonglaikha. Obo hwnkhe bigyan ni sufol. Hwnkhe bigyan se kaham, bigyan hwnkhe je kubuino proof poito chao hwnwi hwnlaima jora nini je tabuk tong kwtharni kok hwnkhe kothoma bai mangse borokno bujokmani ba. Hwnkhe nwng tamo wansuk o soi sima jorao, o je tabuk je soi sima hwnkhe science bigyan ni jorao o je khulumlaimani rok bwswk mani thai, obo kwrwi khe ba swngchar kaham khe choli glak da, tamo wansuk nwng? Abo tabuk scientist ebong boigyanik ni hoite astik ebong adhyatmik jogot ni bo parpase songlogono sikha ma rwnai. Hai khe se borok poito thanai. Mane sompurno sikha mana hwnkha hwnkhe sudu science simi pori wngyawi onno bo gyan tongna nangnai. Amno poito twiyo tamo, poito chao. Tai sei gyan le sab rwkha. Joto boi porimani to tabuk nini sadhu sontoni aswk kok ma pori glak. Ma pori glak. Hwnkhe bahai khe borokno nwng supungnai? Bahai khe supungnai hwnkhe je class o phaio borok. Bo khai ang bastob noro jogotni adhyatmik chetona tei scientific boigyanik abo porospor songlogono khai, ingko khai riya khai, je adhyatmik jogoto thangwi jumna nini scientist ni sei brain, sei monon shokti, sei gyan, sab rinai ba. Tei srishti somporke jib totto je Ishwar jeba khaio, jeba gyan dan dio, abono matha nahanai. Jemon boigyanik rok kheponostro tiyar khaimani, aparono manobik ni ostro tiyar khaimani. Je somoyo Arjun ni je Mahabharat ni sikha bo shobdo ni onusare je ostro thango. Omtwi rok onek kisu dhormo ni shastro bo Mahabharat rogo ba Ramayan rogo omtwi rok rijak. Ani je wansukmani bisingo, aro no hoite no omo kheponostro, wngko nanan rokom swnambo. Eka atwi sei hahaino, jemon dao noro jogoto, adhyatmik jogotni wngko hoite, phwrwngmung hoite, samung hoite, abo bo bai phwnangwi marinai. Tabukni suisima othoba boigyanik jugo. Haiya khe bwtwi khe nwng manamba. Tei samogro ei tabuk noro jogoto boigyanik, kolkobja, ei luwa, aluminium, abo to agi srishti ni sisao. Nwng to kaisa phano swnam maya kho. Nwng ha kolsa phano swnam maya kho. E amtwi rok onek adhyatmik jogotni no mati khlaio tako. Belai kaham. Paithago nini message kaisa nainai, message mane kok kwcharmung. Kok kwcharmung, amo bo kisa question ni type khe nang nono kok kwchar se nini aro tini. Tagrom nadi, borok rok nwng tini kaisa obo hai o lama twi himwi thangkha. Tai kubuni lama twi tai rokbo to tongo jani ja lama. Jani ja lama. Kebo Christian hwnai, kebo Hindu, kebo Thuruk, kebo Buddho hwnlainai. Nwng kaisa jagao bacha khamani nini ulta bwkhago onyo borok tong thango. Kajeno nijino bui bai batainani jagao hai khaiwi jaga nawi nama kwlaio. Rajniti o phano wngdi, jodi kaisa jaga neta bacha khe bo tai khoroksani protidwondwi wngwi thangya deba. Hwnkhe chwng je tong kosong borok, borok hwnkha khe to abono nasik simi se tongjanani. Hwnkhe ang je tong kosong borok wngwi nai, kwbangma lukurokni wngwi swngkha ta. Omo hai khe side ma namani ukologo tamo karon je lukurokno tamo sanai jodi nono bo bui hamya bo sai tongmano, kaham bo sai tongmano, kunu sana toro tong lukurokni bagwi kok. Lukurokni bagwi to tabuk to koili jug. Tabukni je jongot wngkha, swngchar wngkha koili o. Koili o bibhinno obo tongnai. Agi bo tongo birud to. Bini sejamung alamung tongnai no. Dormo tei kubuni gila no tabuk to Khristan, Buddho, Joyon, Islam, kwbangma dormo tongo. Tam kwbangma dormo tei tebsi tongo. 8ta 10ta da bwswk bo wngo. Sara biswo je dormo bangmani. Abo jani jani raida rwgwi no borok prochar rok khlai tongo. Kok kwrwi abo to kono bo bini bo prochar khlai tongthun. Aboni kok kunu kok kwrwi. Ang bini kebengma tai amorok ani wngya. Phiya ba ani tei kaisa ani kok samung, ani je borokno bujina muchungmani, sinani muchungmani hinkhe ek ek sthano Bhogoban, ek ek sthano ek ek dhormo bidhan srishti khlai rwo, pobitro atma khlai, poromatma khlaiwi jib wngkha, manob jib khlai rwo. Sei manob jibni bisingono ani a jagarokni manob jatirok abo muktini lama, gyanni lama, onek Bhagavad gyan chetonani lama hwnwi phunukjago. Jemon bastob tabuk jemon ek ek rastro o ek ek pradhan mantri, ek ek rajyo o ek ek mukhyamantri. Thik sei todrup, amtwi hai kheno bakjak Bhogoban rok agi o, ei noro jogot biswo brahmando rochita khlaimani bisingo je sat, soita mahadesh ni bisingo ek ek mahadesh ek ek Ishwar ni pobitro atma khai borok achai rwo. A jagani bororok sei mot khlai thangwi je borokni mukti wngmanani, gyan wngmanani, pap poritran khlai manani bagwi swnamjak bed bidhan tongo. Hwnkhe abono sai mankhaino borok jani jani mot wngwi mano. Hwnkhe abono saimanya bororok hwnkhe nini kebengma wngwi bachai tongwi mano ta. Asole kebengnai kok se kwrwi. Kebengnai kok se kwrwi. Jotono jani jani lama bai thangthung, jotono jani jani lama phunukjagwi himbai tongo. Hwnkhe khabalo tatai bukhuk chong kha khlaio ang norokni bwkhani swngmung nono swngkana. Tumungno obono karibo nokni bwkhani swngmung naslai yaui kubui sina muchungwi swngnani muchungma tongkhe tola comments khlaidi. A swngmungno tubui ang kaisa haino hai Gurudevni aro phaiphinai. Tamni hwnba chwng media norokno rajnitini simi phunuknani chini samung ya. Ha sakao sabo tamo twi tong, bo lama twi tamo himwi tong, abono twi silaimani bisingtwino nini gyan je obono twi siya kung khe nono supungwi rwnani. Tai abo hai khaino kok Tripura chaitoknai kwbangma samung, kwbangma swngmung tubuinai norok bwskango phaiano. Tinini bagwi ta aswk swtwng waisa bai to bebak kokbo aswk thum khupurwi sai manglak ba bwskang salo tei jora naphirano hai hwnwi norokno jora sano.